Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Taufik di Skrider Channel. Di video kali ini kita bakalan pure sound suara knalpot Resfit di Suzuki GSX-R 150 nih teman-teman. Nah, kita bakalan ngetes seberapa bacot sih knalpot ini di motor Suzuki GSX-R 150. Dan ini juga sebelumnya udah saya tes di R15 saya ya teman-teman. Nah, sekarang kita coba nih gimana sih karakter suara knalpot ini jika dipasangi di motor Suzuki GSX-X yang mesinnya berkapasitas 147 cc dengan sistem overbore ya, atau dia udah ada OHC juga nih teman-teman. Jadi karakter suaranya beda sama Yamaha R15, walaupun dia lebih gede cc-nya 155 cc, tapi R15 dia mesinnya masih menggunakan SHAC ya teman-teman, nggak segarang punya kayak GSX ini. Oke, saya buka dulu cok. Nah, ini kenapa saya ganti knalpotnya di pinggir jalan ini, biar nggak ngeganggu ya teman-teman. Soalnya kalau ini saya pakai atau saya ganti di rumah, takutnya saya digebukin atau dilemparin sama tetangga saya cuy. Jadi saya gantinya di pinggir jalan nih teman-teman, biar ini aman, nggak ngeganggu orang. Karena sumpah nih teman-teman, suara knalpot dari Resfit ini ganggu banget ya. Nah, di video ini saya cuma sekedar iseng-iseng doang, mau nunjukin seberapa bacot sih motor ini. Dan ini merupakan knalpot yang modelnya super duper bacot nih. Aduh, ini panas cok. Aduh, panas. Nah, kita langsung pasang nih knalpot Resfitnya. Dia suaranya gede karena bentuknya aja udah kayak trompet tuh. Oke, kita pasang dulu ya guys ya. Aduh, ini masih panas cuy. Aduh, panas cok. Nah, kita rapetin knalpotnya. Nah, ini udah pasang. Kita rapatkan lagi biar ini enggak bunyi-bunyi cuy, atau enggak ada bunyi gesekan besi. Ini klaimnya jelek banget ya. Salah satu kenapa saya nggak pernah pakai knalpot ini, selain suaranya berisik banget, ini klaimnya jelek banget. Kayak nggak matching gitu sama motornya. Tapi untuk desainnya sih saya suka. Knalpotnya itu unik gitu. Saya suka knalpot dengan model yang unik seperti ini. Tapi klaimnya itu loh bikin ilfil cuy. Aduh, ini panas lagi. Nih, kita pakai sarung tangan dulu cok. Ini masih panas. Siang-siang kita ganti knalpot. Kita coba ya. Ini kayaknya nggak bisa nih teman-teman. Ya udah, nggak pakai per aja. Pernya agak kejauhan nih jaraknya. Dan ini kita taruh bentar di sini nih teman-teman. Ini saya mau ganti, kalau ganti knalpot kemana-mana bawa tas. Oke, ini masih panas loh knalpotnya. Nah, berhubung ini ada orang nih, saya takut digebukin sama bapak-bapak itu. Saya mau cari tempat yang aman buat ngetes suara knalpotnya cuy. Nah, sekarang kan kita udah di tempat yang agak sepi nih teman-teman, yang nggak ada orang sama sekali, jadi ini nggak ngeganggu. Oke, kita taruh di situ desibel meternya. Kita dengerin nih suaranya saat idle. Pada saat posisi idle, waduh ini udah gede banget ya. Udah 100-an. Idle-nya sekitar 91-an cok. Kita ya. Nah, ini dia hasilnya. Kita lihat hasil maksimalnya, dia 115 desibel. Ini bisa lebih gede lagi sih. Oke, sekarang kita tes jalan. Oke, it's time to show the moment of truth. Kita bakalan tes jalan
Suzuki GSX dengan knalpot Racefit ini. Nah, ini nih suaranya. Aduh, berisik banget ya. Nah, untuk tarikannya yang saya rasakan itu ya pada umumnya seperti GSX ya, yang di awal itu berebut. Apalagi ini modelnya model clone cuy. Untuk tarikannya sih di bagian atas lumayan, tapi ya telinga saya ini ketusuk banget cok. Ini telinga saya sakit banget. Padahal ini nggak saya tarik-tarik banget loh gasnya. Saya memikirkan orang-orang sekitar juga sih bakalan keganggu sama knalpot ini. Dan kalau kalian suka dengan knalpot yang bacot kayak gini, ini worth it bagi kalian. Tapi kalian siap-siap aja kena semprot sama orang juga. Soalnya ini knalpotnya berisik banget. Oke, kalian denger aja nih suaranya, berisik banget sumpah di sini. Padahal ini 150 cc doang loh. Gila, gue nggak berani geber-geber cok. Sumpah ini nusuk banget sih. Berisik banget. Waduh, ini nggak cocok dipakai di jalan raya cok. Oke, kita tes lagi nih. Ini lebih sadis lagi nih suaranya. Suara saya bakalan nggak kedengeran pasti ini. Oke, kalian denger aja ya gimana sangarnya suara knalpot ini. Wow. Ini suaranya. Aduh, kita putar balik dulu cok. Saya nggak tahu ini suara saya bakalan kedengeran atau enggak. Betul-betul ini bakalan berisik banget ya kalau kalian dengar langsung di video nih teman-teman. Nah, benar-benar nih knalpot berisik banget. Tapi untuk tarikannya dia enak kok, malah lebih ngeplong gitu. Rasanya tuh dia gak ada hambatan, jadi dia tarikannya lumayan menarik ya, gak ngelos tenaganya cuy. Seperti yang saya bilang di awal ya, kalau kalian pakai knalpot ini siap-siap aja kalian kena tabok cuy, soalnya knalpot ini berisik banget. Nah, kita gaskan lagi nih. Gak berani kenceng-kenceng juga, soalnya ini ban saya lagi kempes ternyata. Hanya ban saya ini agak-agak lembek nih. Ya kalian siap kena mental sih kalau pakai knalpot Racefit ini. Tapi ya mungkin yang suka knalpot yang suaranya gede, ini cocok nih buat kalian. Cocok banget. Nah, kita gaspol lagi cok. Gaspol. Nah oke, itu aja sih dari saya. Kalau kalian punya pendapat silahkan komen, like video ini, dan yang paling utama subscribe channel ini. I'll see you in the next video, bye. Ini langsung gua copot, soalnya ini berisik banget, gak cocok dipakai di jalan raya cok. Berisik banget dah. Nah ini mantep nih, ini udah pakai DB killer, jadi ya aman.